Je manuchunor sogot mala pojje, mala bannye sok, se manuchune olode Nona Haji Sontu Larmar poton porajoy no degodonde. Sontu Larma je tigi age, siyen tar nijo shokti loi tigi no age. Sontu Larma je ekhono porjonto te ancholik porisodor chairman khomotat age, siyen tar shokti loi, tar joggota loi, tar hi nang hoide khomota loi te tigi no age. Bangladesh sorkar, senabahini, DGFI-une tare siyot senekke gurinei rageyon de. Te jennekke guri age, siyen olode Bangladeshor policy, army gunor, senabahini ar DGFI-unor policy loi te siyot senekke guri agede. Ek. Ditiyo olode Sontu Larma tar je ostitto sej, siyen olode hi agede, tar man somman age? Sontu Larmare bekkune sinonde ei jugot, ei muhutte ikkunu te olode ekko dorsok, te olode ekko por pagol guriye, te ekko porajito soinik, te choritrohin, mittachar opoprochar guriye, protipokko domon guriye, hingsuk protihingsuk, ar hi nang hoide, protisodok raja ijebe. Ser bare kichu age? Te ekko biggest failure neta in the world. He? Sontu Larma tar ostitto hudu agede, tar rajotto hudu agede? Jigune mala bannye sok, sigune no degonde. Goto 27 bojore Sontu Larma UPDF nirmul guribette, UPDF bilupto dhongso guribette je chesta gorer, pacche, he? Te joto UPDF-or biruddhe lakke, toto te hi nang hoide tar adhipotto bistar sej oi jiyegoi. Sontu Larmar hi obab Parbotto Chottogramot tar khomota tige ragebatte? Te ajibon bina nirbachito, sorry, bina nirbachone te ekko montri, sorkaror montri, he? Te hi nang hoide tar hono nirbachon gora no pore, tar sorkare tar khomotagan hi nang hoide sob somoi bolabot ragei di. Sei loge prottek bojor hi nang hoide hajar hajar koti tenga budget pai, bishal ekko sostro group, he? Tar ekkan birat jos keti otitor. Sei loge Bharodot Tripura, Mizoramot hi nang hoide bishal samrajyo, bishal tar hi nang hoide oboido bebsa. Eto kichu theneyo te ekko samanno obbontorin, hi nang hoide regional party loi te hi nang hoide juddo gurinei no parilo. He? Te Sontu Larmar rasta hudu agede? Sontu Larma hare dhongso guri parilo de? He? Te do haror loi juddo gurinei no parilo. Harore dhongso guri no parilo. Te ikkunu UPDF-ottun mera hai, UPDF-ottun lora hai. Te nije ikkunu nirmul, hudu bek jagane arelo, Bandorban areye, tar biruddhe serbo paccho dol oi jeyon doi. Te Sontu Larmar joy, tar odhipotto hudu degode tumi? Te judi army gune no sele, Bangladesh sorkare policy-ye, aggression policy-ye no sele, te hellei hi nang hoide te soba sal oi jebogoi. He, helle soba sal oi jebogoi. Te tumi Sontu Larmare ninei tumi hi borsa gorode? Jara aaj porjonto, ekhono porjonto Sontu Larmare ninei bhabi thago, Sontu Larmare ninei hi nang hoide sopno dego, tomar olode sogot mala bannye, mala pojjede tomar. Ar jigun hi nang hoide, jigun ekhono porjonto hi nang hoide Sontu Larmare ninei bhabi thago, Sontu Larmare dinedi kichu obo siyen judi bhabi thago de oi, toma dokke behub keyo nei ar. Tumi subidabadi, mane ancholik porisodor kichu tenga hebatte, kichu subida bhog guribatte tumi Sontu Larmar hi nang hoide gunogan gode. Aro jigun Sontu Larmar je sosostro group-un agon, tumi toma jibonani aladara pele dotte, tumi siyen bujibar moto khomota, se moto joggota tomattun nei. Tumi olode bolir patha, bolir patha tumi. Ei iyen hombe matro.